Continue, continue. Lahenlo, drop. Kejun lahen. Pananing sampiklo, ya. Kardom baba. Hello everyone and welcome back to my YouTube channel Jirsong K Vlogs. And good morning, good morning from Dima Hasao. And so फिलहाल हम जा रहा है डिफू तारालांगसो। यहाँ पे हम लोग third All Karbi Anglong YouTuber meet होगा, तो यहाँ पे हम जाते हैं और आप लोग को दिखाते हैं। तो चलो, एवरी ईयर्स का जैसा YouTuber meet up मना रहा है। सो फाइनली यहाँ डिफू रेलवे स्टेशन में तो पहुँच गया है। यहाँ से ऑटो लेकर जाएगा तारालांगसो तक। और Finally guys, non abangke neli dak Diphu Taralangso nangle-iklo. Ilitum kachopha do lake media partner, lake KAT News, lapen News First Karbi Anglong, lapen sponsor Nixit Family, lapen Triple T Thengdom Tisso, lapen invited artist Harmony Bey, Diphu City rep Christine Teron, Alice Tokbi, lapen Mandeso Rongphar, lapen Charles Timung, lapen Binong Timung. Alanglitumsi pinongve cultural night ongve latumsi par-o plupo Taralangso ko-an ma kethe. Kechengsi abangke labangso Karbi Anglong YouTuber Meet Up kechengsi kebipon adim ke lake kadokave chinilo ke di. Recreation Park alongsi biponlo. Kadokave ahin pen kardom. Kardom. Lasi nelitum matha tahailo je mane la-an amonit ke-ong pen nelitum kachedong kasai pen. Sitame kali lake a-stage kethe-ong ma nelitum komhek nangkacheji theklonglo. Okay. 2022. Two. Kejutpo. Lasi moning ta lasonthotsi December achiklo laso update amatsi bi-ikpo. Moning ke West Karbi Anglong le bi-ik nang. Chok-ik ma nanglitum? Chok-ik. Third All Karbi Anglong YouTuber Meet Up 2022. Labangke media partner ke KAT News, News First Karbi Anglong. Ari charli biktha kadokave ta. Sponsor ke Nixit Family lapen TTT. Nanglitum chini ma? Triple T. Chini. Thengdom Tisso. Thengdom Tisso. Thengdom Tisso ke lake pudamlo pulote nelitum emoi aripi lo. Kalang ma kali? Lalo. Emoi aripi la ave te nelitum charjap thekthe. Lasi nelitum aluhi kachopha ta do, nungve ajo night, cultural night do-ikji, lasi chonghong-ik chet tame, kadokave ta. Inut inut pen pining nangkachetongduncheng atum aphan choningri-iklo je nanglitum a-channel amen, nanglitum amen lapen nanglitum kopi ajoine ba kopi aning hangsi laso a-channel kangpu-ik ma. Labangke amen chethanlo lapen arong amen lapen channel kopi athe pensi open ma lalo lapen inut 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 amen chethan-iklo lapen ne abangke chethan unjok plot chuning nangdun amat pining abang third time, second time lo. Le, lalo tata. Non lo makai ke monit atum la-an lo apor kave, bang han kero apor ave. Lasi ilang methang chiro aphrang nai pula. Kalang ma kali? Nelitum ketia ta bang expect nangne. Je neliphan bang nangrapji, neliphan bang ninghonji. Nang neli bang han raplo pote bang nangrap-ikpo. Nang neli bang han ninghon-iklo te bang nangli han ninghon-ikpo. Lasi aphrangsi ke ili pensi pangchengpon-ik nangji. Kalang ma kali? Karbi Anglong along YouTube channel lake ke-ongdung pen thek-ik longlo ke Karbi Entertainer. Alanglitum kele ke 1.4 lo. Kalang ma kali? Ase ke te pen Richard David tha. Alanglitum aphan ladak an kevang aphansi choningri-iklo lapen poho ili kachinghon Karbi apoho pen le manpi-ik nang. Kachipaduk amolo. Choro-iklo, lasi alanglitum. Aphrangsi kardom kadokave aphanta dei ho. Third All Karbi Anglong YouTubers Meet Up lo, nangchetongdun pen ning arong lo. Lapen nelitum ta, nelitum a-channel tame ningkan kethom pleng-iklo, pining an ke. Lasi neli ta kecheng ako ke kesung po lo. Asap sap sap tame nelitum bor-i ponbom, bor-i ponbomlo, anke nanglitum akanghon pen. La-an tame nelitum 100K an tame nelitum cross-iklo. Non aphrangsi la-an sose ke bor-i ponbompo nelitum ta. Lasi neli lamthe la-ansi kangton-iklo. Program ke alangliphan ta ase ke temiri chakle bikna. Code number 73.3 K subscriber pen adim palidun lake Ruplin Diary. Diary. Nelitum kachinghon Ruplin Diary. Alangliphan ta ase ke thibra ako batai sir char. Alangli ta mo laso video lang-iklo pulote aning parong-iknang. Kalang ma kali? Kalang. Christine Teron. Alangli man vang-ikji. 67.5 K pen alangli adim nangkachibidun lasi. Ari chare bitha nanglitum kadokave ta. Lapen six position along ke Tissopi. Chini ma? Tissopi. Chini lo, chini lo. Chini det, chini det. 59.2 K subscriber pen alangliphan ta ari chare bitha. Birik Man, alanglitum ta 57.7 K an palidunsi adim chini. Alanglitum a-team pen Ojoy Ronghang. Alangli. Alangli chomchevoi-ikjui, lasi alangli amen pen nelitum 30 second bak Arnam pen ahijut mi chohang-ik. Mandeso Rongphar, nangli lata an kevang ha chuningri. Poholo lo ba hem dam thip tu. Dak ingni lo pute pana pon pute ta hai, the me pikan ke. Si choro lo nangtum kadokave aphan sitame. Harmony. Asi thebe jari tha. Si choro pik anlo, ilitum ani aphan. Kadokave ani lo di. Kali mana la? Labang si ahok. Lasi lam ke ningje un-e te lusuni ta ningje le ta unlo neke. Lam ningje pik. The school si kethan mati di, teacher atum ke lam ta ningje nangji pupu he. Ahok chethan dak apot, lam si ningje le te ningje pikpo. Si aphrangsi neli lam ningjeji aphrang choro pon ingtung. Pini ilitum la-an kachetong longlo. La-an vet sitame kachetong longlo. Kali ma kalang di. Lasi la-an vet kachetong long ta kachepaduk pik ajoine lo. Kechengsi ilitum madu ta chinilo. Thengtom Tisso alangli chepaduk pik an. Laso along Rangsina Tokbi, Sirbomu, Nox. Lasi alanglitum aphan asi kethe pen Richard David Sinha. Laso ajoine pini alanglitum pen itum aphan nangpangrum pen ilitum chetong longlo. La-an chot ta kelang. Laso along ahokpet kethenei kachorunei ke madu ta kali ilitum ani aphan. Asi kethe pen Richard David Sinha. Athe ilitum ini jongsi itum aphan lapu-an nangrapre nangchetongdunde pote pini ilitum lason asi kethe arjulongledet tahai jo. La-an chot ta kali la kecho ahormu sitame itum cholongledet tahai ji. Lasi lapuson ilitum along kedokok ke lake ilitum kopai keme pusi ilitum ningje binangpo kali ma kalang di. Lasi lason kecherap kecheto pompe nai nita ningjelo mati di. Bang ke nangparodun nangdelo, imethang pen chero nai pu, lasi itum along pensi chero nangpo. YouTubers atum along mas pensi. Kali ma kalang. Lasi asi kethe pen patai si ilitum nephan, Richard David Sinha, Nixing family. Ansose chethe pading nang Nixing family ta, ansose subscriber pa-ong thu nang kadokave ta kaike ta ke share dun kelang, chetongdun nangpo kali ma kalang. Lasi non abang ke neli lam abang ke lapu ningje ponpo. Neli sitame YouTubers pu ta pu tong chipu pone, mate artist pu tong chipu pone, singer pu tong chipu pone, kopi tong chipu pone, ne abang ke asontin along ta pu cherapdun ang ma do thulap lapu le jo. Kali ma kalang. Lasi non heta neli shooting pen si kevang. Kopai keme pen neli non abang ke lead actor si longlo, Serdihun. Alam arjan longpo. Wow. Malin Tissopi pen si cheparjan, chok ini chokche ne. Chok ini ma chokche. Lasi nanglitum athengno prapjin pen alam arjan ta nangklangpo, Serdihun pu alam arjan. Itum abang koson lo ingtonkok nangpo pu, ington nangne, kecheng nangdetlo ke di. Kecheng nangdetlo pute bang hini vet ta hini nangpo. Bang thom vet ta hini nangpo. La kalite inutvet ta choklo do nangpo. Chenglo pute pajut nangne laso ahormu ke. Kali ma kalang di. Lasi penang ilitum bang kalo bang 20 bang 30 lo do. Bang 30 vet kechetong. Sitame la-an ta kachetonglo, kali ma kalang. Non jongsi ladak channel along bang 30 a-channel alongsi inut inut along suri isi suri isi amonit lang pute bang kalo kachethangji nanglitum matha ta. Hula abangsi matha dam nangji, kali ma kalang. Hula le matha damlo pute dopiklo, kadokave ta nangchetong laplo dak ke, kali ma kalang. Jinu Vlogs ta vang longdetlo, Rublin Diaries ta vang longdetlo. So, lasonlo. Si kadokave mate ning chipupi nangne. Halatum vangvedet ma ning, nelitum ta damde pu bang kalidet nangji. Nangli methang si YouTuber sa, nangli si vang nangpo, nangli le kevang te neli ta kevanglo. Itum chetong longlo pu. Labangsi nangji, kali ma kalang. Jodi Rangmuk Rangmek tent kepado abebostha klemji pulote 10ta tent ke neli ahin pen bhara do. Laso alam ke neli moning nangdun thek, moning nangdun thekthe pon ne, monit ke ketia ta chipu thekthe penap kopi nangpo pon ne. Lasi neli pini ta an apor kave pen ta neli ladak nangkachetongdun. Neli sopo ta porikha do. Neli train pen si adap rang kevang, nangkachedam ta train pen. Ako pini neli ta school alongsi choklembom, lasi neli school along ta picnic do, West Karbi Anglong. Sitame neli laso third All Karbi Anglong YouTuber Meetup along nanglitum kadokave aphan, nanglitum kadokave along nangkachetongri aphansi neli halahai ke cancel ik-etlo. Wow, wow, wow. Lapen ilitum kachinghon nei ini mate Niksik family pen sitame ilitum aphan Karbi Anglong arat an mate ilitum kadokave aphan sitame lun nangparju-iklo, lapen alangli lun kelun sitame arju mesen, lapen alangliphan choro nangji, alangli lason chepaduk lapen la-an sose alangliphan support dun nangji lalo. An kecho side lo kadokave ta yo. Non abang ke kadokave ta an chobomlo, phak othu korsup sup lapen kaprek kaprek ahan ta do, jo jo latum ta yo ekdom an cholo, Borop Boy mate Asong Ingti an kecho side lo, lapen lapu Rajan Singnar ta lo, lapen lapu korte atum an sitame an chobomlo yo. Jo an chobomlo alanglitum sitame kadokave ta jo. Lapen wow, jo kadokave ta. Jo la debo ta yo. Phak othu korsup subi lake, kaita lake, phak othu ke aning dok nai abang lake. Jo lapu ke hai mandi so ta lo. Ekdom an chopu jo ya, jo la daman lun lun hanlo. Lapen lapu ke Niksik family along nangkedun mate kacherap chetu. Latum alangli along nangkedun atum lo. Lalo. To aphrang. Kadokave ta vang thailo, non la third Karbi Anglong YouTuber Meet Up 2022 ke kan thang aphansi, non kadokave ta vang thailo. Asi jo kadokave ta. Jo. Oh, iPhone jo. Oh, nang iPhone lo. Kadokave. Alang lapu chepaduk nei lo. Niksik family lapen lapu Rang Mukrang, lapu Harmony Bey, lapen kadokave Christian Teron do, lapen Karbi Entertainers kadokave pen jo. Congratulations. Malong de bong si cake ingthan mo ipo Karbi Entertainers ahin pen. Alangli helo. Subscriber ke-ong nei. Lalo. Karbi Anglong YouTuber Meet. Yo. Oh my God. Dah, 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 dah. Mukrang na ke kechup yo. Bangso camera ke neli phone kali, mate neli camera abang kali, lasi anam pinangkok pen pharo pho pidetpo. Lasi कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। Mate him kedok. Lasi him kedok abang semi chonangji lake aron ateng pen. Lake ansose chethe chepading mansi labangso ake kecho. To 20 ake, 20. To, to, kalau mana, kalau mana? To, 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 chun to. First kopilo chocheng, kechocheng ya. Tu ma. Oi, la ni mobile pen thai. To, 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 to. Kechibu po yo. To, to, keklo po yo, keklo lo. Keklo lo. Keklo lo, tiko. Oi, keklo lo, keklo lo. Keklo, keklo lo. Oh, la ni mobile pen. Oh my God, oh my God. Wow. Hala. 2022 bha ko. Oh, kalang yo. Oh, 2022. La neli nang paklang jo. To, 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 paklang, paklang. Ningen to, kilo lake. To, to. 2020 ningkan kimi aphan ba. 2022. 22. Oh, 22. Oh, paklang. Oh, yo. Thalang to. Oi, ni ma, neli, neli. Oh, nangri. Da yo, neli nang. To, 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 to. La kopilo. Kali ahok paklang vek nahi ko. Paklang lo yo. Jo, jo, paklang, paklang. I just now it's me, Yawan Shrek. Yo, yo. YouTube channel 2020. Chuning bang kwana 22 tiga. 22, 2022. 22. Chuning bang ke 23 lo pu. Oh. Ai, kesna ye. Ai, yo, sma, chalo ko. Continue, continue. Go, go, go. English. Oh, shit, 20 a cake ya. Wah. Oh. Ako tulang, ako tulang, ako tulang. Continue, continue. Once more, once more. I smack zero. Zero. Wow. Ako tulang. Wow. 2022, bye bye. Namaskar. Wow. Rongphar saho kan. Oh. Teron, Teron. Roman Teron. Roman Teron. Roman Teron. Inte nangphan bang nangkir ke koson amen ke? Wah, full. Wah. Bye bye. 20. Pini neli channel along sitame la Asong Ingti mate la kachethang noi. Alangli viral lo. Borop pusi alangli han viral lo. Ya. Acha. Lahenlo, borop. Kejun nai ba. Anta borop to longle pini te. Lasi nangli neli channel subscriber mate viewers an kopisi nangli message pu. Oh, lapulo, koson yang te. Jirsong K Vlog. Jirsong K Vlog, lapu alangliphan sitame, alangli channel langver aphan sitame la-an sose support dunnon, la-an sose si alangli sitame angsong chingthur dunpo di kalima, La, la. Si Karbi Hejan apot, si cherap seroi nangpo, de, lasi lapu-an lo, de. Happen, neli ngoi nanglo, pini borop, borop dolongle, borop dolongle, dalo. Inte happen chi-ir pu ma chi-i lang. Pini sama happen chi-i video halam bang. Happen chi-i no de mo ande. Ke ka lollipop mo na kangjup lo ko lapen sini ne chepang. Ingjup pok pok lo. Ingjup pok pok lo. Oh, bye bye. Thank you, thank you. Lapu, ek harmoni ke chop bom lang yo. Nangsi kecheng lang. Nangsi kecheng lang. Chop long le dar mat nangsi. Bagan bak lo masi. Kecheng lang. Video ba paklang jo na, lasi netum ahin pen puro pe ano athela. Bangke Nixi family pensi sponsor. Ta chodak le dorde phu philong anta. Nixi family pensi sponsor lasi netum lo, mehai atum aphan lo, Nixi la whole Nixi family aphan choro pik alo. Lasi kelang ji apor tame lason cherap chetu bom, ning nangpathidun pu pusi ning thilo. Lasi laso video paklang joy na. Joy, ti. Salah. Ning rong pik lo. First time lo nangli neli channel lo ke? Oh, first time lo, ahok ta channel men ta. Jirsong K Vlog. Dima Hasao pen. Oh, Jirsong K Vlog, Dima Hasao pen alangli pen kachetong long. Pini kechengsi la. Lapen ke alangli YouTube channel along video keklang dun long pon aning sampik lo. Ya. Kardom baba. Lapen kadokave ta nanglang korte ingjir arat do-an atum aphan seme kardom pajirlo, ning sama kardom. Lason le alangliphan cherap chetudun bomlo nang. Lapen ke a-views ta pa-ong lo nang, subscribers ta pa-ong nang. Lapen ke alangli men pen labangso pirthe adang pacheklang dunlo nang. Anke ilitum do-an nangklang dun longpo. Oh, kardom. Chorlo de. Okay, okay, welcome. Thank you. Chetong nang dei. Yo, chetong nang, chetong nang. Oh. Bihek pen neli channel of viewers mate subscriber aphan pine pachini message pine ma. Lalo neli pachini buke lalo je nanglitum alangli a-channel non anta kanghon pik non, ansi kanghon pik non, subscriber pa-ong ik noi, a-views nanglitum subscribe chot kechiplang ple, nanglitum lang nang nai lang ilu pute a-views ke bari idet po lason pute alangli channel aphrang nami idet po lason. Nanglitum alangli support ni gapen na chira Lasi pini laso YouTuber third All Karbi Anglong YouTubers Meet along nangli ko-ansi pini ning karong iklo, mane arong ikpiklo, ining arong ikpiklo je mane anak helo helo pen kevang alangtum kechipaduk pen gari kelongle jat pen alangtum ta anak kepale do. Ladet kali alangtum apok kangjir ajat pen ladak kanghong nang ajat na. Lasi ning arong iklo, ako ning toi ke lalo je mane kadokave chetong ke lasi. Ning kelam si sinang chetong si neli bang ning chethe. Lalo, lalo. Lasi netum kadokave cherap chetong nang lapen moning ta la-an sose le cherap chetong bo pusi kadokave aphan ta chiningrilo, lasi kadokave ta nangcherap dun aphansi chiningrilo. Kardom.